Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Kerna momo i bas minggu enda enggo ibagiken kami arah grup PJJ-nta, janah mari ras-ras kita mperdiatekenca. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kebaktinta i bas wari enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna nggejapken pengarak-ngarak Tuhan, seh maka i bas minggu enda enggo 79 tahun GBKP Njayo selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata. I bas si e, gereja Tuhan arus tetap mpelimbarui diri, gelah reh ngasupna mpelimbarui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuhta ras ukurta, gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata, janah mari sipuji Tuhan ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nari. Kebaktin Minggu GBKP Njayo enda lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampat man bandu rehna i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man bandu sekalak-sekalak. Amin. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Johanes 15 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si tersurat i bas Kitap Masmur 119, menaken ayat 57 seh ayat 64, bagenda katana. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku, erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek mindo aku man baNdu, cidahken bangku perkuah ateNdu, sue ras si enggo ipadankenNdu. Enggo kuukuri lagu langkahku, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenNdu. Alu lanai alang-alangen minter kuikutken perentah-perentahNdu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangNdu. I bas paksa tengah berngi e keke aku. Kupuji Kam sabap bujur kal pemutusenNdu. Kerina kalak si nembah man baNdu e me temanku, kerina si ngikutken undang-undangNdu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng ateNdu si tetap, e maka ajarilah aku undang-undangNdu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Seh me paksana kita ndengkehken renungen i bas paksa enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, o Bapa si ni Surga, erkiteken lias ateNdu si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. IpejumpakenNdu denga kami, Tuhan, i bas kami ngorati kerna KataNdu i tengah-tengah jabu-jabu kami i bas kebaktin Minggu enda. Pengarapen kami gelah Tuhan tetap si nampati kami, i bas kami tetap nggeluh i tengah-tengah doni enda. Tambah gegeh ras pemeteh kami, erkite-kiteken KataNdu si ibegiken kami i bas kebaktin enda. E maka Tuhan, enggo sikap kami kerina anak-anakNdu, pasu-pasu pe kemahenNdu si nehken KataNdu i bas wari enda, gelah banci ipesehna KataNdu sentudu bagi peraten Tuhan. Ngerana Kam man kami, o Bapa, sabap kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari Minggu enda tersurat i bas kitab 2 Petrus bindu 1, menaken ayat 3 seh ayat 8. Bagenda katana, Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, Rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Yesus Kristus nggeluh janah erbuah. Terjeng jenda katana. Mejuah-juah man banta kerina, Syalom perpulungen si nikelengi Tuhan. Salam ate metedeh man bandu kerina perpulungen si kukelengi, GBKP Runggun Medan Putri enda. Salam sehat, Tuhanlah si mereken kejuah-juahen i ja pe kita ringan. Si jadi tema man banta kekelengen ni Tuhan i bas wari enda, e me nggeluh ras erbuah. Dingen ngataken bujur kita man Tuhan, erkiteken i bas minggu enda igelari Minggu 79 tahun gerejanta GBKP enda njayo, ntah pe mandiri. Erpalasken tema enda, tek kita maka gerejanta GBKP nggeluh ras erbuah selaku aron Dibata maba pasu-pasu ku belang-belang doni enda. Kekelengen ni Tuhan, erpalasken bahan khotbahta, 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8, mari sigargari tole, uga kin rencana Tuhan nandangi kegeluhenta. Surat Petrus si peduaken enda, e me surat pengelayasi Petrus man perpulungen kalak Kristen si paksana berdiaspora i Asia Kecil. Ya, alu tujun guna mpegegehi kalak si tek gelah tetap dia tekun, sabar, megenggeng aminna pe nggeluh ia i bas perbeben. Hidup dalam pergumulan, gelahna alu bage dia semakin mengenal Kristus. Dia hidup dalam pengenalan yang benar akan Kristus. E maka i tengah-tengah bage buena usaha-usaha guna merontokkan iman Kristen, meruntuhkan kebenaran kerna kata Dibata i bas Asia Kecil pada khususna sanga jendai, jemaat ipersingeti gelah tetap waspada. Gelahna la ia terseret, terjerumus ku bas kesesatan, tapi tetap dia berbuah di bas kekelengen ras pengenalan yang benar tentang Kristus. E maka, jadi persinget tah pe pergegeh nandangi perpulungen, maka Petrus ngatakenca adi ateta hidup atau nggeluh, ya, sebab sope kita berbuah, udah pasti harus dulu bertumbuh. Sudah pasti dulu harus hidup. Me bage, me labo banci otomatis langsung berbuah tanpa melalui proses. Tapi harus ada proses i je. E maka si pemena kal lebe harus kita hidup, harus kita tumbuh. Adi ikataken Petrus i jenda lit piga-piga hal si tuhuna si erbahanca kita turah, si erbahanca kita hidup di dalam Tuhan. Sebab hidup itu bukan hanya sekedar bernafas, bukan hanya sekedar kita memperoleh, bisa bergerak, bisa berbuat sesuatu, tapi ketika kita hidup di dalam pengenalan akan Kristus. E maka si pemena kal lebe, si erbahanca gelah seh kita ku bas perayaken si e, sadar lebe kita maka Dibata enggo ndilo kita, pendilo Tuhan gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Anugerah, pemere Tuhan, e maka geluhta enda, e maka anugerah Tuhan. Hidup kita ini adalah pemberian Tuhan. Labo erkiteken pentar, labo erkiteken beluhta, tapi ini adalah pemberian Tuhan. Ilayakken Tuhan kita ndatken kemulian ras kiniulinNa. E maka si peduaken, iberekenNa keperlun geluh guna nggeluh nembah man baNa. Si erbahanca maka, si erbahanca kita ngasup kita mulahi banta i bas kerincuhen daging nari si ncedaken si lit i bas doni enda. IberekenNa man banta keperlun geluhta guna tetap nembah man Tuhan. Si erbahanca makana kita pe nilahi, ya, nilah atau menghindari atau pulah i bas kerincuhen daging, tah pe hal-hal duniawi si rusur ncedaken kegeluhenta, terlebih-lebih kinitekenta. E makana si peteluken kita dat bagin i bas kinidibatanna, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanna. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, enda me sebagai pemere Tuhan, kita bisa bertumbuh, kita bisa hidup. Jenari kita masuk ke proses berikutnya supaya kita mendapatkan buah, supaya lit hasil atau ulih kita nggeluh i tengah-tengah doni enda si mendukung pertumbuhan kita sehingga kita berbuah. Adi iibaratken kin sinuan-sinuan, ersura-sura kal kita gelahna ulihna, hasilna meramis, buahna mejile, ntabeh, jenari erguna man kegeluhenta. Minggu si lewat kita enggo ngerana kerna merdang, bage, kerna nuan, menaken usaha, menaken pendahin. Jenari lit bagian-bagian yang harus kita kerjakan dengan tujuan supaya hasilnya nanti baik. Apakah kita nikapken taneh si mehumur, tanah yang subur? Apakah kita nikapken bibit si mejile? Apakah kita menanam pada musim yang pas? La siban kurang lau, la siban kurang udan pe menjadi pendukung pertumbuhan sinuan-sinuanta, nutrisi-nutrisi si iperluken pe guna pertumbuhan e siupayaken alu maksimal mungkin. Seh makana ketika sudah melewati proses demi proses, dia akan menghasilkan buah yang baik. Jadi bage ka me pe kegeluhenta enda, kegeluhenta enda pe harus kepeken memerlukan proses. Memerlukan proses, memerlukan hal-hal si erbahanca gelahna kita banci berbuah. Banci berbuah. Lit kepiga-piga ikatakenna i jenda, gelahna seh kari kita ku bas ayat 8, enda me kerina biak-biak si iperlukenndu nina. Jadi kai-kai saja e, si pemena katakenna usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Yang baik, segala sesuatu yang baik, yang perlu, yang berguna, e me irakutkenndu ku kinitekenndu. E makana si peduaken, la cukup kepeken kita ngelakoken, memikirkan yang baik, tapi pe rakutken e ku pemeteh kerna Dibata. Pemeteh kerna Dibata. Uga kita nandai Dibata alu payo, ya, jadi labo hanya kita erbahan perbahanen si mehuli, tapi pe uga kita, uga carana kita tetap ngelakoken si ngena ate Tuhan, labo si ngena ate manusia. E makana si peteluken, rakutken kala ku je penguasaan diri. Penguasaan diri. Janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng, nina. Ate megenggeng. Jadi, kinigenggengen enda pe bagian dari proses, ya, bagian dari proses adi si gejap-gejapken i tengah-tengah kegeluhenta. Semua berproses. Apakah itu masa-masa yang sulit, apakah itu masa-masa yang berat, apakah itu perbeben, pergumulan kegeluhen, harus kerinana ibentasi. Bagi kalak si nuan-nuan ndai, dan lit nge kerina harus megenggeng, harus sabar i bas nimai. Ndai pe i bas ogenta ikataken i bas Masmur 119, aminna pe itogeng kalak jahat, ya, itogeng kalak jahat siding man bangku, tetap aku megenggeng, nina. Jadi enda sada pergegeh bahwa jalan tidak akan selalu mulus. Pasti ada cobaan, pasti lit perbeben. Tapi tetap kita megenggeng. Aminna pe itogeng kalak jahat siding man bangku, nina pemasmur enda ndai. E maka selanjutna, biak si lit i bas kita e mekapken tutus kita erdibata. Erkiteken terkadang iman kita diuji, ke mana kita akan meminta pertolongan. Ketika kita menghadapi proses e, kadang lit si la bagi ukur. Iman kita diuji, kinitekenta. Paksana icubai, kai nge, ku ja nge kita? Apakah kita reh tutusna ngenda ku Dibata? Ntah enggo ka kita lalar i bas dalan Dibata? E maka bas ogenta pe bas Masmur ndai katakenna, "Alu meseksek mindo aku man Tuhan." Jadi sentralnya, tetap kai pe si terjadi, sentralnya aku tetap berpegang teguh pada firman Tuhan. Tetap undang-undangndu kudalanken. Ya, katandu tetap kuikutken. E me tandana tutus erdibata. Jadi labo hanya ketika sue bagi sura-suranta maka tutus ateta, tapi la pe sue bagi sura-suranta. Ya, ketika iman kita diuji, reh tutusna kita erdibata. Jadi enda me biak-biak, ya. Biak-biak atau karakter atau yang membentuk kita, proses yang membentuk kita untuk menghasilkan buah yang baik. Seh makana alu bage muncullah sesuatu yang baik dalam diri kita. Lit piga-piga contoh katakenna ndai i jenda. Turah keleng ate, turah kasih. Ya, muncullah kasih. Apakah kasih nandangi sapih-sapih kita kalak Kristen, orang yang satu iman dengan kita, dan lebih luas lagi, kita akan mengasihi orang lain, mengasihi orang yang nandangi kerina manusia, ya, la terjeng si ndeher ras kita, si sada kiniteken ras kita, tapi kerina manusia. E me buah, e me hasil yang akan didapatkan dari kita ketika kita melewati proses enda ndai kerinana. Maka kataken Rasul Petrus i jenda, "Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu, janah adi biak-biak e turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca makana kam erbuah i bas Tuhan." Menghasilkan sesuatu yang baik, menghasilkan sesuatu yang berguna, yang manis, yang indah, maba kemalemen ate man kalak si ngalokenca. Perpulungen si nikelengi Tuhan, enggo nge kita ndalanken kekelengen si erbahanca kalak si deban pe nggejapken lit kepeken buah kinitekenta, lit kepeken ulihna kita erdibata. Enggo nge turah ntah pe enggo me idah kalak biakta e mekapken mediate, peduli, ya. Enggo nge idah kalak maka i bas kegeluhenta enggo teridah buah-buah si mehuli i bas kegeluhenta. Sebab banci saja nge kita enda nggeluh turah erbuah, tapi buah si uga nge si hasilken. Apakah buah yang manis atau buah si macem ntah buah si mecapet ras si debanna. Buah si uga nge si enggo si hasilken i tengah-tengah kegeluhenta. E maka la banci lang kepeken proses demi proses si lit i tengah-tengah kegeluhenta. Enda me si erbahanca makana kita akan sampai pada saatnya akan berbuah, menghasilkan sesuatu yang berguna, sehingga kehidupan kita juga menjadi berkat bagi orang lain. E makana terutama i bas paksa enda senina ras turang, bas kita nggeluh i tengah-tengah pandemik COVID-19 enda. Berbuah, bisakah kita berbuah di masa-masa yang sulit ini? Ya. Adi di masa-masa yang ketika kita berkelimpahan, tah pe banci ikataken belum sesulit ini, mungkin gampang kita berbuah. Gampang kita melakukan perbuatan yang baik, yang berguna bagi orang lain. Tapi di masa-masa yang sulit ini, bisakah kita berbuah? Kubahan sada contohna, belajar kita dari pohon kurma. Kuakap si tandai nge kerina pohon kurma, ma bage pohon korma nina bali nge. Pohon kurma enda melala turah i daerah Timur Tengah. Si iklimna, musimna, cuacana cukup ekstrim. Daerahna pe tandus, kering, kerontang, bahkan banci ikataken rusur ka nge enda iterpa badai gurun yang sangat dahsyat. Tapi banci ikataken pohon kurma enda e me pohon yang tahan banting. Pohon yang bisa berbuah ketika pohon-pohon yang lain mati dan tidak tumbuh di daerah yang gersang itu. Tapi pohon kurma tetap hidup dan menghasilkan buah yang sangat manis. Engkai makana enda banci jadi senina ras turang? Biasana adi kalak, ya, sekalak petani, tah pe si nuan buah kurma enda, asum isuankenna biji kurma enda, imasukkenna ku pasir, Ya, imasukkenna ku taneh, itutupna alu batu galang. Ya, itutupna alu batu galang. Banci adi sitatap prosesna enda, dalam pemikirenta batu besar itu yang menindih dia itu seolah-olah mematikan dia. Seolah-olah erbahanca maka ia nge, batu e nge si erbahanca la ia turah, me bage beban, diberikan beban kepada dia. Tapi kepeken senina ras turang, biji kurma e ketika dia sudah mulai bertumbuh, karena tidak bisa ke atas, dihalangi oleh batu yang besar, e makana dia menancapkan akar-akarnya semakin dalam, semakin dalam, semakin ke bawah. Jadi semakin dalam sehingga akar-akarnya menjadi kuat. Kelihatannya memang beban arah datas, tapi justru dari bawah itu akarnya menjadi kuat. E maka, seh maka perbahan megegehna batu ndai pe banci iolengkenna. Batu ndai pe banci igeserna, sehingga dia kembali tumbuh ke atas dan mempunyai kekuatan lebih daripada tumbuhan-tumbuhan yang lain. Gegeh e me si erbahanca janah buahna pe mejile adi kuakap, rusur nge si pan buah kurma me bage ntebu. I bas kegeluhenta enda pe la jarang senina ras turang, mbue masalah-masalah si tempa-tempa menekan kita, si tempa-tempa mendesak kita dan mematikan kita. Pandemi corona enda gia dahndu. La kin kapndu enda sada perbeben si lenga lit kedungenna seh asa genduari. Berbagai aspek kehidupan berdampak kerinana erkiteken pandemi enda. Banci ikataken enda sada perbeben si mesangat kal, desken batu si galang si membebani kita, si menimpa kegeluhenta. Tapi enda pe bagian dari proses bagi ningku ndai. Rupanya pohon kurma di masa-masa sulit pun, di masa ada tekanan pun, di situ dia bisa berbuah. E maka tek kita senina ras turang ketika kita juga berakar pada firman Tuhan, walaupun seberat apapun yang membebani kita, menekan kita, tapi la e erbahanca makana kita tidak berbuah. Tapi buah kita akan semakin manis kalau kita tekun, megenggeng kita, i bas kita tetap menghadapi perbeben si bagenda rupa. Lit kang pagi masana kinitekenta enda menggulingkan batu, menggulingkan cobaan, menggulingkan beban masalah si genduari enda yang menimpa kita, dan kita yakin dengan percaya kita man Tuhan pasti akan berbuah yang manis. E maka buah-buah kai nge ndia si enggo sihasilken kita i bas masa-masa si sulit enda, perpulungen si nikelengi Tuhan? Kira-kira lenga pe berakhir corona enda, kira-kira buah kai nge ndia enggo sihasilken kita i bas masa corona enda? Ya. Sebab kita yakin kesulitan itu tidak akan selamanya berakibat buruk. Adi siperdiateken secara manusia memang lit perbagidina, enda akan mungkin menjerumuskan kita, mpeteruk kita, tapi yakin kita, bisa saja ini juga akan menempa kita seperti mutiara, ya, seperti mutiara yang cantik, yang si mejile setelah mendapatkan proses di dalam kerang, ya, itu akan memperoleh hasil yang sangat baik. E maka tek kita si lalui pe, ya, si alami pe masa-masa si sulit enda, ntah ndigan pe kari berakhir, ntah ndigan pe kari ini ujungna, tapi si percayai bahwa kita akan tetap bertumbuh dan berbuah di dalam Tuhan. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, kekelengen enda pe jadi buah i bas kita berproses enda. Nehken ate keleng, hidup di dalam kasih, bage pe ketika kehadiran kita menjadi sira ras serang nandangi kalak si deban, terakap-akap kalak, erguna kegeluhenta enda nandangi kalak si deban. Baik di masa-masa sulit ini, kita sudah memperlihatkan buah kita. E maka malem kal ateta senina ras turang, adi la kita je darami kalak kita. E berarti idah kalak nge buahta mejile. La kita je, "I ja si anu," nina misalna. Minter kin sigejapken kita, oh, kepeken lit nanamna aku hadir i je ateta perpulungen si nikelengi Tuhan. E maka kai ndai nina i bas invokasiota? Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Si inget senina ras turang, kalak Kristen e mekapken kalak si harus erbuah. Ya, kalak si harus erbuah. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, nina Tuhan Yesus. Berarti kita juga harus ncidahken buah kinitekenta i tengah-tengah kegeluhenta. Enggo 79 tahun GBKP enda njayo, mandiri. Dari segi teologi, daya ras dana, tentu enggo melala pertumbuhan-pertumbuhan dalam diri GBKP guna ncidahken buahna i tengah-tengah doni enda. Tapi amin bage gia la jarang ka jumpa erbage-bage tantangen i bas proses pertumbuhan, i bas proses bage pe i bas nggeluh selaku gereja si mandiri. Tapi kita kerina perpulungen ras-ras kita notoken gerejanta si nikelengi kita, GBKP enda, gelah tetap ncidahken buah si mehuli, ncidahken kekelengen bagi semua orang. E maka teridah e arah pendahin koinonia, arah diakonianta, arah marturianta, teridah e kerinana. Peran GBKP, kehadiran GBKP i tengah-tengah doni enda sebagai buah yang manis i bas doni enda. E maka, selaku anak-anak Tuhan, ajar-ajar Tuhan, sicidahkenlah buah kinitekenta, gelah ermulia Dibata Bapa arah kita, kehadirenta pe jadi pasu-pasu man doni enda. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Bapa si ni Surga, i bas kami enggo ngaloken kataNdu wari enda. Pengasup kami guna ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. I bas keriahen ukurta kerna penemani Tuhan, genduari seh paksana kita ncidahken pengataken bujurta man Tuhan arah persembahenta. Si jadi palas man banta guna nehken persembahen e me, nembahlah man Tuhan alu meriah ukur, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Tupung kita nehken persembahen, mari sipuji Tuhan arah ende-endenta. Ras kita ertoto. La erngadi-ngadi, Tuhan, kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, erkiteken lias ras perkuah ateNdu tetap si nemani kegeluhen kami seh i bas paksa enda. Meriah dingen malem ate kami, Tuhan, naksiken kiniulinNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka tanda meriah ukur kami, iendesken kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Alokenlah persembahen kami enda, o Tuhan, bagi bo si merim si mehuli si ngena iakap Kam, gelah jadi persembahen si banci ipakeken guna kiniulin perdalinen gerejaNdu. Bage pe ajari kami makeken pemereNdu si tading i bas kami, gelah ipakeken kami alu mehuli sentudu bagi peraten Tuhan. Pasu-pasu kerinana anak-anakNdu, perpulungenNdu, secara khusus i tengah-tengah Runggun Medan Putri enda, gelah ia pe, Tuhan, tetap megegeh i bas erkiniteken man Tuhan, i bas ngalaken erbage-bage perbeben, pencuban si seh ku tengah-tengah kegeluhenna, tapi tetap ia nginget Kam, si tetap mperdiateken kegeluhenna. Pasu-pasu kegeluhen perpulungenNdu, baik i bas pendahinna si tep-tep wari, usaha-usaha si nilakokenna, tek kami maka Tuhan mereken rejeki si simpar nandangi kerina perpulungenNdu. Bage pe, i bas aktivitasna si tep-tep wari pe, Tuhan, subuk anak-anak kami si lit i bas persekolahen pe, bage pe si lit i bas perkuliahen, bage pe si ndahiken dahinna si tep-tep wari, profesi-profesina pe kerina, iendesken kami ku bas tanNdu. Tuhan si ngaturkenca kerinana kegeluhen perpulungenNdu, Tuhan, gelah kerina tetap erdalan alu mehuli. Aminna gia situasi pandemi enda pe tetap denga lit i bas paksa enda. Tapi tek kami, makana iberekenNdu tetap man kami kepentaren, guna banci kami ngelakoken dahin-dahin bage pe aktivitas si enggo ipercayaken Kam ku tengah-tengah kegeluhen kami. Cukupken keperlun kegeluhen kami, Tuhan. Tek kami, kai si jadi sura-sura kami pe iangka ras ietehNdu. I bas paksa si payo iakap Kam, isehkenNdu kai si jadi sura-sura kami. Teringet pe kami nandangi kerina senina dingen turang kami si lit i bas keadaan kurang sehat paksa enda. Orang tua kami si enggo lanjut usia, Tuhan, si kurang kesehatenna i bas paksa enda, bage pe kekelengen kami si enggo ndekah sakit, Tuhan, bage pe si lit i bas pemulihan kesehatenna. Tek kami la terligen mataNdu natap nandangi kerina perpulungenNdu enda, Tuhan. Kam dage si mpeteguhi ia, megegeh ia, Tuhan, dingen tetap ia ernalem man Tuhan, erpengarapen man baNdu, semakana igejapkenna pe ertambah-tambah gegeh ras kesehatenna si rehna i bas Kam nari. Bage pe gerejaNdu GBKP Medan Putri enda, Kam tetap si ngarak-ngaraksa, Tuhan. Kam tetap si erdahin guna banci kegiatan-kegiatan gerejandu, pelayanan-pelayanan si niaturken i tengah-tengah gereja enda erdalan kerinana alu mehuli, asa gegeh ras kengasupen. Tek kami, Tuhan, maka labo erkite-kiteken situasi enda erbahanca makana la erdalan pelayanan i tengah-tengah gerejandu, tapi ajarindu kami kerina, gelahna pentar kami, jenari kami tetap ngaloken kebijaksanaan si rehna i bas Kam nari i bas ngaturken pelayanan i tengah-tengah gerejandu. Bujur Bapa si ni Surga, enda me pertoton pemindon kami, si nisehken kami man bandu, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari sipuji Tuhan alu ras kita rende. Marilah ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Dahikenlah Kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana. Janah jadilah kam ringring i bas kula ni Kristus, guna mpegegehi kam ndalanisa alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.